Leslama-nwen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Acḥal deg-wen i ttḥessisen iḍ-agi di temdint tameqqrant? Imken dinna i tella tamezduɣt-nwen, neɣ imken tettnusum dinna i kra n wuḍan kan, imi tellam d imsafren yettɛeddayen syin. Acḥal medden ttwaɣelben s lwaḥc mi ara afen iman-nsen di lɣaci, neɣ di temdint tameqqrant, anida txuṣ tamusni. Lwaḥc d lxuf. Fiḥel anida telliḍ iḍ-agi. Lwaḥc yettɣellib-aɣ akk sɛa sɛa, yak? Llan kra iseggasen iɛeddan mi zedɣeɣ nekkini di temdint tameqqrant n Marsilya. Mreḥba yis-wen ma llan kra deg-wen ittḥessisen syenna iḍ-agi. Zedɣeɣ deg l'appartement weḥd-i lweqt-nni, ulama zzin-iyi aṭas si tmurt, Aɛraben d Leqbayel. Llan diɣen Iṛumiyen d Ijiṭanen, llan kra n wid ay ssneɣ, wiyaḍ xaṭi, lameɛna acḥal d abrid, mi ara yaweḍ ṭṭlam, ad afeɣ iman-iw di lweḥc, ulama lliɣ d lmumen n Ṛebbi. Mi ara afeɣ iman-iw di lḥala-agi, ad mmektiɣ imiren imeslayen n Sidna Dawed mi d-yenna: "Mecki ugadeɣ, ttekleɣ fell-ak, di Ṛebbi ad ḥemdeɣ awal-is, ttekleɣ f Ṛebbi, ur ttagadeɣ ara." Acu d lmeɛna n tsukla f Ṛebbi di lweqt n lxuf? Ilzem-aɣ ad t-nmeyyez iḍ-agi, iwakken mi ara naf iman-nneɣ di lweḥc d lxuf, ad nissin acu i aɣ-ilezmen. Lxatima, akken zedɣeɣ dinna di Marsilya, deg l'appartement-inu, acḥal d abrid mi ara yaweḍ ṭṭlam n yiḍ, ad afeɣ iman-iw di lweḥc, armi mmektiɣ Ṛebbi yella yid-i. Cfiɣ izdeɣ di lebni-nni anida zedɣeɣ yiwen waɛrab idebdeben s ssḥur. Netta ur iḥemmel ara ayen xeddmeɣ dinna, imi sseḥfḍeɣ arrac d tiqcicin awal Ṛebbi d ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ttruḥuɣ diɣen ɣer ixxamen, heddreɣ-asent i tilawin n Leqbayel ɣef Sidna Ɛisa d tazmert-is ad isellek medden si ddnubat-sen, akken xeddmeɣ kul ddurt di nnubat-agi. Argaz-nni ur iferrez ara mliḥ mi helkent wallen-is. Lameɛna cciṭan isderɣel diɣen lɛaqel-is iwakken ur tettcirriq ara fell-as tafat n Inǧil, lɛaḍima n Lmasiḥ ilan d ṣṣifa Ṛebbi, akken i aɣ-qqaren lektub. Ɣef wayagi, yettqellib ad iḥbes wid i d-yettasen ɣur-i, ssneɣ iger iḥeckulen, iwakken ara yessufeɣ syin. Yiwen iḍ iɣleb-iyi yiwen n lweḥc ameqqran, amzun ikcem cciṭan deg texxamt-nni anida lliɣ. Acu ara xedmeɣ? Ur zmireɣ ara ad ffɣeɣ, imi d 10 n yiḍ, yella lxuf i tameṭṭut iffɣen akken i weḥd-s. Deg ddqiqa, ssneɣ anida ara afeɣ lemneɛ. Seg wul-iw deɛɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ad iyi-idewwer fell-i, ad yessebɛed fell-i lxuf yulin deg wul-iw. Dɣa di taswiɛt, tɣumm-iyi yiwet lehna tameqqrant. Ithenna wul-iw, imi ssneɣ yesla-yi Ṛebbi, ila yid-i Sidna Ɛisa amsellek-iw. Aytmaten d tisetmatin, ḥkiɣ-awen ayagi, kunwi ur nessin ara Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, iwakken ara tfehmem tella tazmert deg yisem n Sidna Ɛisa. Acuɣef? Alaxaṭer Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit ad issenger cciṭan d lecɣel-is, ad t-iɣleb. Akken mi ara d-nuɣal d arraw-is, ula d nekkni nesɛa tazmert-agi-ines deg-neɣ. D Ṛebbi i s-ifkan i Sidna Ɛisa yiwen isem ilan sennig akk ismawen nniḍen. Am akken ṭṭlam ad ixfu mi ara tceɛlem trisiti deg uxxam-nwen, ara d-irwel ṭṭlam n cciṭan mi ara yettwenṭeq isem n Sidna Ɛisa. Yettwakteb deg Inǧil ayen yeḍran i sin ṛṛsul n Sidna Ɛisa mi ruḥen ɣer umkan n tẓallit. Yiwen wass, temmuger-iten yiwet teqcict yesɛan ṛṛuḥ lemkacfa, tettawi aṭas n lfayda i yimawlan-is imi tettkacaf. Yenna Bulus: "Tetbeɛ-aɣ akken nruḥ ad nẓall, tettɛeggiḍ, teqqar: Imdanen-agi d ixeddamen n Ṛebbi Ttaɛla, ttbecciren-awen abrid n leslak." Ad tecfum ula d argaz-nni di Marsilya yeɛqel belli lliɣ d taqeddact n Ṛebbi, ur ifreḥ ara. Akka teqcict-nni tetbeɛ ṛṛsul-nni, tettɛeggiḍ deffir-sen aṭas n wussan, armi iɣaḍ-it lḥal Bulus, ibren ɣur-s, yenna-yas i ṛṛuḥ yellan di teqcict-nni: "Umreɣ-ak s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad teffɣeḍ seg-s." Iffeɣ ɣef ssaɛa-nni. Fkiɣ-awen ayagi, kunwi itebɛen Sidna Ɛisa, iwakken ara ken-smektiɣ ma d tidet illa d ameslak-nwen, win illan deg-wen meqqer ɣef win illan deg ddunit, yeɛni Cciṭan. S yisem n Sidna Ɛisa, ula d kunwi tesɛam tazmert ad tesbeɛdem f iman-nwen lxuf d lweḥc i d-yettawi Cciṭan. Ṛebbi yefka-as i Sidna Ɛisa yiwen yisem ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem-is ad teknu mkul tagecrirt deg igenwen, yeɛni lmelaykat, ɣef lqaɛa, yeɛni nekkni s imdanen, d seddaw lqaɛa, lerwaḥ-nni imcumen, Cciṭan d lmalayek-is. Kul iles ad iqqar d Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi Baba-tneɣ. Ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, imi ur illi ara di ddunit yiwen isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-isefken ad nettusellek. Deg isem n Sidna Ɛisa tella tazmert tameqqrant. Bla Sidna Ɛisa ulac tudert, ulamek ad idireɣ, imi ɣur-i ulac tazmert, ilzem dagi ad izdeɣ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Kunwi ḥessisen i nnubat n ccher-agi merra, akken nhedder ɣef lxuf, imken tɛeqlem iman-nwen. Tɛeqleḍ akken ulamma tuẓameḍ a gma, ul-ik ur ibeddel ara. Tugadeḍ lmut, imi tessneḍ tikli-inem ay ultma ur teṣfa ara, lxuf-nni mazal-it, uɣur ara truḥeḍ? Ṛebbi ur ixdeɛ ḥedd, yerna ur nezmir ara ad t-nexdeɛ. Ittwakteb, ma ilum-aɣ ul-nneɣ, Ṛebbi meqqer ɣef wul-nneɣ, issen kulci. Netta yettwali ayen ilan seddaw lḥasanat-nni txeddmeḍ, yettwali laẓ ilan deg wul-ik. Imi illa d lqaḍi-s, iḥemmel-ik, iceggeɛ-d win ixellṣen ṭṭlaba-inek n ddnub, d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ttkel fell-as, mačči f iman-ik, dɣa ad tusellkeḍ. Ma tɛeqleḍ, ay ultma, belli Remḍan ur ibeddel la lḥala-inem, la ul-im, mazal icekkel-ikem cciṭan, mazal ay gma tɛebga deg wul-ik. Acu ara ken-iserrḥen? Amek ara tesɛum tazmert ad tɣelbem lxuf-nni f ay teslam ussan-agi? Amezwaru, meyyez ul-ik, meyyez ul-im a ultma zdat Ṛebbi. Ɣur-s ulac lxilaf gar irgazen d tilawin. Suter-as ad k-imel ma yella kra n ddnub ay teffreḍ fell-as. Awal Ṛebbi yeqqar-aɣ-d, ur ilaq ara ad ittwaf gar-awen win ittseḥḥiren, la win ittkacafen, la win iɛezmen lejnun, la win ittsallen f lmeggtin, alaxaṭer wid iceɣlen s leḥwayeǧ-agi, ikreh-iten Ṛebbi. Ad tiliḍ ala i Ṛebbi weḥd-s. Ma tmektiḍ-d kra n ddnub am agi, qir i Ṛebbi, suter-as ad k-iɛfu. Ittwakteb, ma neqqar s ddnub-nneɣ, Ṛebbi d ṣṣadeq d aḥeqqi ad aɣ-iɛfu ddnubat-nneɣ, ad aɣ-iṣeffi si lbaṭel-nneɣ akk. Ṛebbi yettṣeffi-yaɣ s idammen n Sidna Ɛisa immuten ad imḥu ddnubat n yimdanen merra. D netta i llan d izimer Ṛebbi i tekksen ddnubat n wat ddunit. Mi ara tqebleḍ Sidna Ɛisa weḥd-s d ameslak-ik, tzemreḍ imiren ad tduriḍ seddaw leɛnaya idammen-is yenɣlen fell-ak, fell-am. S lḥeqq ara tumreḍ imiren i tizemrin n ṭṭlam ad beɛden fell-ak. Ini-asen s yisem n Sidna Ɛisa, wexxret fell-i, ur tesɛam ara amkan deg-i. Ifda-yi Sidna Ɛisa s idammen-is, ruḥet ɣer umkan-nni d-ihegga Ṛebbi fell-awen. Dɣa, alaxaṭer lejnun d lerwaḥ imcumen ttaggaden mi ssnen Sidna Ɛisa, ad beɛden fell-ak. Ad k-ǧǧen di lehna, ay ultma. Ul-nwen iṣfa. Ḥadret imiren ayen i d-yenna Sidna Ɛisa, yettwakteb deg Inǧil, mi d-iffeɣ lǧen seg bunadem, ittruḥu ɣer umkan uɣurar, ittqellib asteɛfu, ur t-ittaf ara. Dɣa yeqqar, ad uɣaleɣ s axxam-iw, seg i d-ffɣeɣ. Mi ara yaweḍ, yufa ixla, ittwaned, ittuferrec. Ad iruḥ imiren ad yawi yid-s sebɛa n lerwaḥ imcumen akter-as, ad kecmen deg wul-nni, ad zedɣen deg-s, dɣa lḥala n bunadem-nni tewɛer akter ɣef tamezwarut. Tḥesbem ayagi d lmital kan? Aytmaten d tisetmatin ttilin gar wid ittḥessisen dinna deg tmurt, wid ijerrben leḥla-agi. Ula d nekkni nessen akka i yettili lḥal i win ur nserreḥ ara iman-is s lekmal, i win yesɛan tazmert ɣef cciṭan d lerwaḥ-is. Ur ikfi ara ad tinim tumnem s Sidna Ɛisa. Tumnem yesɛa tazmert ad ken-isellek. Serrḥet-as ulawen-nwen, d tirwiḥin-nwen s lekmal. Dɣa ad issers deg wulawen-nwen Ṛṛuḥ Lqudus. Ma yeḥkem netta deg wulawen-nwen, ad ken-irafeq kul ass, kul ssaɛa, deg ubrid n ṣṣfawa d tidet, imi netta ila d Ṛṛuḥ n tidet. Ad tuɣalem imiren d lɣalbin fi ǧal idammen n Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi, fi ǧal n wawal n cchada-nwen, imi ttwalin wid i ken-d-izzin lxilaf ilan deg tikli-nwen, imi tqeblem leslak d tazmert n Sidna Ɛisa. Ak-asier kul ayen illan, kul-iw ay amsellek, men kul zzux, lkedb d urfan, sellek-iyi ula seg ccek. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu sdukli. Lmaḥiba-k akked lǧud-ik ččurent ul-iw d lefraḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur ittagad ara. Lmaḥiba, lefraḥ d lɛafya d tirzaf i d-ittak Ṛebbi i bunadem, mi ara s-ikkes lxuf d ddnub ilan d ssebba n lxuf. Iqerreb lɛid, lweqt mi teṭṭuqet lmaḥiba gar-awen, mi ara tferḥem nezzeh. Ad tili diɣen lɛafya gar-awen. Lḥad i d-iteddun ɣef tlata leḥwayeǧ-agi ara nxemmem, ad nefreḥ lwaḥid, imi ikkes lweqt n ccedda-nwen. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ma yella akken tettḥessisem tcedham tudert-agi tajdiṭ i d-ittak Sidna Ɛisa, nezmer ad awen-nceggeɛ yiwet tektabt ara ken-isfehmen amek tzemrem ad tt-tesɛum ula d kunwi. Ihi ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni yettusemman La vie nouvelle en Christ s tefransist, tettili diɣen s taɛrabt. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni yettusemman La vie nouvelle en Christ. Ḥessiset lḥad i d-iteddun f lweqt-agi i nnuba nniḍen am tagi. Ad wen-ibarek Ṛebbi. Ṛebbi ḥun ɣef tmurt-agi, s tixar ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ṛebbi ameqqran ur ittnuddum ara, ɣer leɛyaḍ medden dayem ittḥessis, yeḥzen ɣef wid iqqimen deg berra, deg-sen kul ass rsent wallen-is. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, s tixar ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden. Ɣef tmurt-agi akk Ṛebbi i d-iṣubb, aṭas ara ixeẓren ɣur-s. S tafat-is i stixren ṭṭlam n ddnub, ulawen irkul i ten-ifres. Ya Ṛebbi ḥun f tmurt-agi, s tixar ṭṭlam i tt-iɣummen. Ṣubbet sselṭan fell-as ass-agi, sellek medden, sellek medden.